Tini krung ye chini bo Smai TV YouTube channel bai krungphlai ye tongnai chini mma-mpha takhu mkhu hanao phaiyong kchal sampha ni joto no khakchangmo ni hambai mai ya phaih ou. Tini yo nrao ni nangkhruhmo, nrao ni pal rimo ni baoh ye se bodei khe ye kautma nangmo bai, kautma kaham bai, hamya bai jeba rao sakhouhlai ye tongnaima tini yo chung kha srang ye sakhouhlai ye tongmai ou. Are baoh ye uchih ha kabo phi nai buskang wo pho nrao jeba kautma nuhsaonai ni baoh panda wo, siphlai tongnai ni baoh panda wo choya ye krungphlai tong di chini Smai TV YouTube channel bai. Phai di hing khe tini ni kautma chung nailai naigra na, abo khe bodei se. Tini 28 February 2024 saltheh wo Tribal Research and Cultural Institute, Government of Tripura ni saohthaihmo bai felicitation cum cultural program khathoi yag ha. Abo panda wo gbangma thongmung wo akhe tre tre field wo krung akhe kplái ongnai rao no yakdu yaphaih yag ha. Aro ni bsing yo Thai boxing thung ye international champion ongnai gold medalist bromnang Moses Tripura bai silver medalist bromnang Khagnangha Reang no khoh ye tre gbangma thongkrung rao no pho kha kaham bai yakdu akhe award ri yag ha. Department ni director bromnang A.H. Jamatia ni yak dei. Jeba khupo no, jeba kautma rao bo chini Smai TV ni deing yo kasari ni mchu khe, phnuh ni mchu nang mi ong khe, bo screen wo contact number ri ye toingmo bai nrao krunglai mai nai. Jeba ni kautma pho Smai TV khakchang ye yachaoh sa ou, joto no khakchang ha.